Poruszę dwa bardzo ważne tematy. Pierwszym z tych tematów będzie teatr cieni, jedna z najpiękniejszych tradycji teatralnych istniejących na Bali, która przyprawia o pieki na twarzy wszystkich miłośników teatru, absolwentów szkół teatralnych, zwłaszcza lalkarstwa oczywiście, ale nie tylko. No jest to niejako święty graal dla aktorów, dla teoretyków teatru, dla miłośników teatru. Temat teatru cieni, który oczywiście nie miał zawsze na celu jakichś takich bardzo smutnych refleksji, przywołuje mimo wszystko na myśl nam, jakby nie do końca obeznanym z tą tradycją, coś mrocznego, coś wyrażającego jakąś tęsknotę, żal, nostalgię. Archaiczna forma teatru cieni jest właśnie taka. Dlatego ten temat będzie korespondował z drugim tematem, to znaczy z masakrą w Lombok, która miała miejsce w 1894 roku, 1894 roku na Bali, kiedy Holendrzy postanowili mocniej zawładnąć tą niepokorną wyspą, która opierała się do tej pory kolonizatorom. Tu natomiast widzimy Bali, tak jak ją widać, gdy płynie się z wyspy Nusa Penida, która należała kiedyś do Królestwa Klungkung, do którego stolicy dzisiaj się udamy. Tam był ośrodek władzy balijskiej, kiedy Bali przechodziło coraz bardziej w stronę kolonii, w stronę bycia kolonią. Oczywiście ta władza była bardzo słaba, już wtedy państwo było rozbite na wiele królestw. Mimo to była ona uznawana przez Balijczyków przynajmniej jako władza symboliczna. My tutaj widzimy burty naszego promu i w tle w prawym rogu widać mocny monsunowy deszcz, który nie jest niczym dziwnym w klimacie równikowy. Już teraz w tle słyszymy muzykę do teatru cieni, która jest specyficzna. Jest ona oparta na nieco innych zasadach niż muzyka do spektakli teatralno-tanecznych. Służy jej mniejsze instrumentarium, inne rytmy, inne melodie, nieco inne skale. Jest ona bardzo ceniona i dużo rzadziej ją można spotkać na nagraniach czy na żywo niż muzykę balijską, teatralną, którą często tutaj oglądamy. Oczywiście tu towarzyszy jej śpiew, towarzyszą jej dialogi aktorów odgrywających sceny mityczne zazwyczaj. My będziemy słuchać fragmentów Ramayany, najwspanialszego eposu hinduizmu, mówiącego o tym, jak król Rama, który był wcieleniem Boga Wisznu, pokonał demona Rawany, który zawładnął całym wszechświatem. Tu zawsze te demony wybitne tak robią, dzięki medytacji. Rawana miał 10 głów. Jego medytacja była aż tak pełna pasji, poświęcenia, że w końcowym akcie zaczął sobie obcinać te głowy. No miał ich 10. Można powiedzieć, mógł trochę z tym obcinaniem głów mieć czasu, żeby zwrócić uwagę Boga Brahmy, który to Bóg Brahma w mitologii hinduistycznej jest jakby takim obiektywnym oceniaczem zasad gry. Nie jest po żadnej stronie ani demonów, ani bogów. No i w momencie, kiedy ktoś medytując, niezależnie od intencji, uzyska duży stopień wtajemniczenia, może poprosić o dowolną rzecz Brahmy. No ale oczywiście inni bogowie Trimurti, podstawowi bogowie
hinduizmu dbają o to, żeby ta obietnica była możliwa do złamania. Tutaj widzimy jedną z dróg, na którą wkroczyliśmy, jadąc... Dość podejrzanie mała ta droga. No właśnie, No mi właśnie też. jadąc z przystani Penang Bay. Można nią pojechać w lewo i pojechać sobie dłużej, ale możemy się cofnąć. Może pojedźmy w lewo. A bez problemu się dojedzie, czy jakoś... Nie no, bez problemu. Może spróbujmy nią pojechać. Lubię Prosto błądzić nadal po jedziemy, Bali. tak? Jeszcze prosto. Te drogi są bardzo malownicze. Tym razem nie błądziliśmy aż tak bardzo, ale zachowałem kilka scen, kiedy zatrzymywaliśmy się przy poboczu i sprawdzaliśmy mapę na naszym tablecie. Natomiast, no właśnie, co obiecał Brahma Ravanie? Obiecał mu, że będzie rządził wszystkim i nikt, żaden Musimy się Bóg, wracać, żaden czy możemy człowiek, jakoś... żadne zwierzę nie będzie mogło go pokonać. To znaczy nie, właśnie zapomniał o zwierzętach i ludziach. Wymienił wszystkie najpotężniejsze istoty bez zwierząt i ludzi, bo wiedział Ravana, że żaden człowiek mu nie zagrozi. Tymczasem okazało się, że awatar Wisznu wpadł na genialny pomysł, to znaczy stał się awatarem z amnezją. Nie pamiętał, że jest człowiekiem. I stał się nim dopiero, kiedy wypuścił strzałę z łuku w stronę serca Ravany. Wtedy nagle okazało się, przypomniał sobie, że jest Bogiem, ale strzała już leciała i w ten sposób mogła zabić niepokonanego Ravanę, którego oczywiście zwykła ludzka strzała by nie pokonała. A tutaj mamy właśnie część pałacu władców Klung Klung, którego historia zaczyna się chyba w XVI wieku. Bardzo ciężko dojść jakby do tych wszystkich historii. To co widzimy to jest XVII-XVIII wiek i to jest sala, już pawilon Rady, gdzie sądzono głównie, gdzie odbywano sądy. Oczywiście usytuowanie tego na takim stawie, na wodzie, no z uwagi na klimat równikowy jest pewnego rodzaju ukłonem w stronę swobody dyskusji i swobody podejmowania decyzji. Oczywiście dzięki takiej ilości wody pawilon na górze jest chłodzony. Jest to wyjątkowej klasy zabytek. Przepiękna architektura balijska, która również zawiera w sobie elementy malarskie, jeśli popatrzymy pod spodem tych daszków. Tutaj bardziej po prawej widać świątynię, też związaną z tym kompleksem. On się bardzo dobrze zachował, gdyż właśnie władcy Klung Klung opuścili to miejsce w bardzo spektakularny sposób, popełniając zbiorowe samobójstwo, nie chcąc się ugiąć przed inwazją Holendrów, która miała właśnie miejsce pod koniec XIX wieku. Była to jedna z najtragiczniejszych kart w historii Bali. Wróćmy jeszcze na chwilę do Ramy, awatara Wisznu. Otóż, żeby go w ogóle zachęcić do tego, żeby on walczył z Ravaną, bo Ravana nie był aż tak złym władcą, tylko zaburzał porządek świata, przynajmniej według części z mitów, więc mało kto miał interes, żeby z nim walczyć. Więc, aby to się stało, jego żona, bogini Lakshmi, wcieliła się w księżniczkę Sitę i ona nie zapomniała, kim jest, ale udawała przed Ramą, że nie wie, kim jest. Znaczy, dawała zwykłą ziemiankę Sitę i dała się porwać Rawanie, a wcześniej go jakby urzekła swoim wyglądem, swoim przepięknym wyglądem, jak to bogini, jedna z najpiękniejszych istot żeńskich według mitologii indyjskiej. Ravana ją porwał, no i w tym momencie Rama, jako prawy rycerz, musiał odbić swoją żonę i to było przyczyną wojny na wyspie Lance, na skutek której Rama miał okazję wypuścić tą strzałę, którą gdy wypuszczał był jeszcze człowiekiem, a gdy strzała już leciała, stał się Bogiem. Strzała była na tyle potężna, że mogła pokonać niepokonanego Ravanę. Taki był podstęp. Tutaj mamy natomiast muzeum. Muzeum przy pawilonach pałacowych Klung Klung i mamy tu różne relikty. Najstarsze relikty to zawsze są takie jakby kamienne sarkofagi. To akurat nie jest aż takie stare, to jest po prostu rzeźba z tego kompleksu. Jedna z wielu, widzieliśmy inne rzeźby, które nadal stoją. Natomiast takie jakby beczkowate, dzwonowate, kamienne wazy, no to są właśnie sarkofagi i to są najstarsze relikty kultury balijskiej, kiedy na Bali jeszcze nie było hinduizmu, tylko pierwotny animizm. Jak mówią Balijczycy, których historia jest bardziej mityczna niż prawdziwa, gdyż hinduiści nigdy nie dbali za bardzo o historię,
No więc oni uważają, że wtedy właśnie był czas brutalnych władców, którzy składali ofiary z ludzi, którzy byli bardzo surowi. Tutaj mamy gazetę, w której pisano właśnie o rzezi pod koniec XIX wieku, którą również opinia publiczna europejska się przejęła. Ona się nazywa Gazetą Batawijską, tłumacząc na polski. W sumie tak się uśmiecham, bo lubię Bali, ale oczywiście ta historia jest bardzo tragiczna, bardzo smutna. Tu mamy tych arystokratów, którzy musieli zginąć, którzy popełnili samobójstwo z dumy i z chęci wolności, niezależności, no nie mając wyjścia po prostu, stykając się po raz pierwszy na serio z potęgą militarną Europejczyków, gdy sami mieli krisy, czyli takie małe nożyki. To była główna broń na Bali, która była już w tym czasie bardziej reprezentacyjna niż rzeczywiście mogła komuś wyrządzić szkodę, nawet komuś uzbrojonemu też w broń białą. Także Balijczycy byli rzeczywiście bezbronni. Natomiast Batawia to była dawna nazwa Dżakarty, która w dużej mierze została założona przez Holendrów tak naprawdę. No oczywiście Indonezyjczycy, gdy zyskali niepodległość, przemianowali to miejsce na Dżakartę. Nie wiem dokładnie dlaczego, ale prawdopodobnie wykorzystali nazwy dawniejszych miejscowości, które były tam na miejscu. Podobnie jest w przypadku na przykład w Indiach Madrasu i jego obecnej nazwy Chennai. No tutaj widzieliśmy też włócznie, czyli takie bardziej poważne bronie, które gwardia królewska miała, rzadkie, a tutaj jest jakby taki przenośny tron, lektyka, którą król Klungkung podróżował. No jak widzimy, nie była to cywilizacja, która szczególnie łożyła na jakieś ogromnie okazałe stroje czy luksusy dla władcy. I aż można się zdziwić, że krzesła to na pewno były szkół europejski, takie piękne rzeźbione krzesła. Ludzie na Bali tradycyjnie siedzą w kucki na ziemi, podobnie jak w Indiach. No ale widać również w tych rzeźbieniach, obok wpływu europejskiego, który jest to oczywisty, też jakby lokalne wzornictwo. No więc właśnie ta kultura materialna Bali, która tutaj wydaje się taka dosyć skromna, gdy widzimy te różne relikty pałacowe, no opierała się na teatrze, na muzyce, na tańcu. Jest to bardzo ciekawe, prawda, że z uwagi na klimat, który wszystko szybko niszczył, najcenniejsze były właśnie te rzeczy kultury niematerialnej, dzięki czemu kultura Bali jest tak bogata i tak fascynująca. Nawet przed chwilą mieliśmy młodych chłopców tańczących jeden z tańców balijskich. No oczywiście w takim muzeum zgromadzono różne rzeczy, niewiele tego zostało. Tutaj różne uprawiane tradycyjnie rośliny i opis ich użytkowania, a tu właśnie mamy te takie nożyki, które służyły dla podkreślenia szlachectwa. To można powiedzieć, że miały tą samą funkcję co miecz czy szabla u szlachty europejskiej. Te takie rzeźbione podstawki, chyba rzeczywiście są podstawki, natomiast te nożyki są jeszcze w takich śmiesznych drewnianych pochwach, nie skórzanych, tylko drewnianych. To też jest bardzo charakterystyczne. A tu już mamy różne narzędzia, też w dużej mierze zainspirowane europejską, jest też zainspirowane europejską technologią. No, jest to z jednej strony przepiękne miejsce, mało turystów tam dociera, no a z drugiej strony oczywiście jest to, tu mamy Krosna, jest to miejsce smutne, miejsce, które pamięta cierpienie i upadek ostatniej jakby w miarę niezależnej dynastii balijskiej, która była ważnym symbolem dla ludzi tam mieszkających. Bali miała sporo szczęścia wcześniej, przed tą drugą połową XIX wieku, gdyż uniknęła pełnej kolonizacji muzułmańskiej, sama podbijając część wschodniej Jawy, która nosiła nazwę państwa Mataram i było to państwo muzułmańskie, które hinduiści odbijali jakby z całości islamskiej. Natomiast później pierwsi koloniści, najpierw się pojawili Portugalczycy, później Holendrzy, przez długi czas próbowali jakiś handel prowadzić z Bali, ale okazywało się to mało opłacalne, to znaczy Bali tworzyło tak zamknięty
i zapatrzony w siebie świat, odrębny, że nie było za bardzo zainteresowane wymianą na zewnątrz. Również brzegi Bali były niedostępne. Głównie Kuta jest takim miejscem, gdzie rzeczywiście łatwo przybyć statkiem i coś tam robić. To taki malutki półwysep na samym południu wyspy Bali. Dlatego zarówno muzułmanie, jak i później Holendrzy, jak w międzyczasie też Portugalczycy nie łożyli zbyt dużych środków na to, żeby uzależnić od siebie wyspę Bali. Choć nominalnie czasami znajdowała się ona w sultanacie albo w holenderskiej kampanii wschodnioindyjskiej, to w zasadzie było to państwo niepodległe. Dopiero później poprzez akty piractwa, które były tradycyjnym zajęciem dla niektórych Balijczyków, Holendrzy zdecydowali się podbić tą wyspę. Inną rzeczą, która ich do tego skłoniła, było prawdopodobnie to, że Holendrzy doznali klęski w walce z innymi imperiami kolonialnymi, zwłaszcza w walce z brytyjskim imperium kolonialnym. I de facto w pewnym momencie Brytyjczycy odbili również całą Indonezję z rąk Holendrów, ale ostatecznie, żeby zachować porządek świata, no można tak powiedzieć, że Brytyjczycy wtedy troszczyli się o porządek na całym świecie, gdyż mieli 1/3 wszystkich lądów, postanowili po prostu oddać z powrotem Indonezję Holendrom, natomiast sami sobie zachowali bardzo ważną i chyba dużo bardziej wydajną, jeśli chodzi o finanse kolonię, czyli Sri Lankę, wyspę Sri Lankę. Tą wielką i ważną wyspę, oczywiście znacznie mniejszą przy całej Indonezji, Holendrzy musieli Brytyjczykom oddać. Był to bardzo ważny punkt strategiczny dla Imperium Brytyjskiego, gdyż Indie były perłą w koronie tegoż imperium, natomiast Ceylon stał u wrót jakby Indii, jeśli chodzi o południe. No tutaj mamy właśnie smutny obraz pokazujący rzeź z rąk Holendrów, powstańców, przecież nie tyle powstańców, bo to była wojna wojsk walijskich, kiedy inni, mniej istotni w hierarchii, a czasem potężniejsi monarchowie zjednoczyli się razem z władcą Klungkung, który jakby nominalnie był tutaj, można by tak powiedzieć, cesarzem. Inni to byli królowie. No i oczywiście sromotnie przegrali. Nastąpiła po prostu rzeź. To w hinduizmie jest jeszcze inna sprawa, bo nawet jak czasem wojska miały całkiem dobrą broń, na przykład w Indiach, hinduskie wojska miały całkiem niezłą artylerię, kiedy zaczęto Indię tak na serio kolonizować, to po prostu technika prowadzenia walki była taka w pewnym stopniu rytualna i dekoracyjna. Chociaż akurat i w Indiach, i w Indonezji mieliśmy, tu mamy Rangdę, prawda? Mamy kostium Rangdy, czyli tej bogini, odpowiednika bogini Durgi i Kali, a tu mamy Baronga. No w każdym razie, wracając do wojny, no to po prostu hinduiści zrytualizowali teatr działań wojennych. Nie był on do końca jakby realistyczny, był bardziej umowny. No i dopóki się walczyło z wojskiem, które jakby wierzyło w podobne rzeczy, no to wtedy wygrywał rzeczywiście ten silniejszy. Natomiast gdy armia zainspirowana hinduizmem, czasem muzułmańska, ale nadal zainspirowana hinduizmem, zderzała się z nowoczesną armią europejską, no to nawet jeśli posiadała broń w miarę skuteczną typu armaty w Imperium Mogołów, nie miała najmniejszych szans. Te zasady jakby postępowania na polu walki były tak silnie wpojone, gdyż mieliśmy tutaj też resztki kasty wojowników w przypadku Indii, to przypominam, w większości byli muzułmanie, i kastę wojowników rzeczywistą na Bali, gdzie byli hinduiści. No i rzeczywiście ta kasta, jak to kasta, działała według konkretnych, bardzo ścisłych reguł, przez co jakby morale faktyczne tej armii było bardzo nikłe, gdyż kiedy szatrijowie, czyli kasta wojowników, członkowie kasty wojowników, bo tu widzimy cały ten kompleks pałacowy jakby w modelu, tak? Tutaj to takie niebieska plamka, no to jest właśnie ta sala sądów, pawilon sądów, który widzieliśmy przed chwilą. No, w każdym razie, gdy takie rytualnie działające wojsko
nagle stykało się z czymś nieznanym i dosyć nieprzyjemnym, jak jest konowa broń palna i tak dalej, ale przede wszystkim z czymś zupełnie wymykającym się przyzwyczajeniom i regułom, no, szła w rozsypkę bardzo szybko. Również dowódcy często nie byli sprawdzeni w boju, a byli tylko i wyłącznie z uwagi na hierarchię feudalną wybierani. No, Europa też miała z tym problem, na przykład w XVII wieku, w czasach na przykład Ludwika XIV, no, usuwanie jakby arystokratów na rzecz rzeczywiście zdolnych dowódców, no, było jednym z takich bardziej śmiałych przedsięwzięć Ludwika XIV, które nie zawsze się udawało. Bali nie miała jakby tego szczęścia. Co ciekawe, tutaj właśnie widzimy chińskie monety albo naśladownictwo chińskich monet z takim charakterystycznym kwadracikiem, taką dziurą kwadratową na środku. Te monety się w ten sposób nakładało na taki trzpień żelazny, żeby ich nie pogubić, prawda? Bo jakby taki odpowiednik przegród w kasie. W sklepie mamy kasę na przykład. No i oczywiście, co ciekawe, o ile wpływy kultur muzułmańskiej czy europejskiej, dopóki to było możliwe, na Bali były minimalne i Bali się słabo otwierała na muzułmanów czy na Holendrów, wcześniej Portugalczyków, o tyle Chińczycy odegrali całkiem dużą rolę w kulturze balijskiej. Indonezja tylko przez moment za jednego cesarza była rzeczywiście uzależniona od Chin. I to było już w czasach, kiedy była stosunkowo hinduistyczna. Dlatego wydaje mi się, że te różne elementy świadczą o ogromnej przedsiębiorczości i wytrwałości chińskich kupców, którzy posunęli się dalej, ale spokojową drogą niż wszelcy inni finansiści. No oczywiście w tym małym muzeum są też galerie malarstwa, związanego mniej lub bardziej z lokalną tradycją. Czasem to są Europejczycy, którzy po prostu mieszkali na Bali, którzy przeprowadzili się na Bali, bo jest to miejsce, które kusi, żeby w nim mieszkać i wykorzystując swoje umiejętności oddawali to, co widzieli, co oczywiście mieszkańców Bali, znawców sztuki balijskiej w Bali bardzo cieszy. No tu mamy na przykład postać w tańcu. Tu słyszymy głosy aktorów teatru. Niedługo zobaczycie, jest całym teatrem cieni, stawiony Ramayany, gdzie oczywiście wchodzą też w grę postaci nieznane hinduistom z Indii, a związane z lokalnymi wierzeniami, na przykład taki prześmiewca sympatyczny, który przynosi szczęście. W zasadzie, no nie znając Bahasa Indonesia, ciężko mi było z ludźmi się dogadać, o co chodzi w tej postaci, jaką ona pełni rolę w Ramayanie w wersji balijskiej, a nie w wersji indyjskiej. No tutaj wyszliśmy przed ten pałac i widzimy uliczkę Klungkung. W sumie jedną z centralnych ulic, ale to jest ciekawe, że no, oczywiście na Bali nie ma bardzo dużych miast. Największy Denpasar jest wielkości Wrocławia, inne są tylko i wyłącznie mniejsze, czasem grubo poniżej 100 tysięcy. Ale ciekawe jest to, że tak czy siak ta architektura jest tak niska, tak jakby spleciona z roślinnością, z drzewami, że ma się wrażenie jeszcze większej kameralności niż wynikałoby to z rzeczywistej wielkości tych miast. No i tu mamy właśnie taki bardzo ciekawy obelisk, który już dawniej, gdy byliśmy na Bali, przyciągał naszą uwagę. Zastanawialiśmy się, co to jest. Wygląda to całkiem ładnie ze mną, całkiem ciekawie. Okazało się, że jest to przez jednego z takich półdyktatorów Bali, już w czasach niepodległości, znaczy Bali w całej Indonezji, wzniesiony monument ku czci jakby męczeńskiej historii Bali. Oczywiście jest tam też spore potępienie kolonializmu. No ale tutaj widzimy jeszcze bramy. No i tutaj mamy bardzo szeroką drogę. W zasadzie niepotrzebnie szeroką, bo akurat na tej drodze nigdy nie ma takiego ruchu, żeby ta szerokość była uzasadniona. Ale wydaje mi się, że to jest jakby uzasadnione właśnie tym monumentem, do którego właśnie zbliżamy się.
Zobaczmy jeszcze pałac, tak, z pewnego oddalenia. Znaczy, no to jest większy kompleks, prawda, no, ale jest to jakby ta jego główna, najbardziej zabytkowa część, oczywiście wpisana na listę zabytków UNESCO, jak wiele balijskich zabytków. Nie bez racji. Są to arcyciekawe dzieła. Oczywiście one są wpisane na UNESCO jako całość, wraz z tą całą warstwą kulturową, gdyż najbardziej imponujące zabytki starożytności, takie same w sobie, znajdują się na Jawie, jeśli chodzi o Indonezję. Natomiast sama Indonezja słynie jeszcze bardziej z rewelacyjnych miejsc przyrodniczych, z wielkich wulkanów, z połaci terenu wokół tych wulkanów. No tu z palnego dnia widzimy sferę przyjemnego chłodu, który kojarzy się z grobowcem. No i tutaj mamy opis, o co w tym chodzi. Tutaj zauważmy, że jest tylko czcionka łacińska, prawda? Już nie ma, tak jak na przykład czasem widzieliśmy w tablicach, czcionki Devanagari wywodzącej się z hinduizmu. No i tutaj właśnie mamy w tych gablotach historię. Tu oczywiście jakby od końca to oglądam, czyli na koniec jest happy end, czyli socjalizujący wtedy dyktator czy półdyktator Indonezji pokazał, jacy ludzie są szczęśliwi, że rolnik i robotnik patrzą sobie tam rozświetlony, wschodzący słońcem horyzont. Natomiast tu mamy na przykład Japończyków, prawda, którzy prowadzą mieszkańców Bali jak niewolników. Na początku Indonezyjczycy przyjęli z entuzjazmem okupację japońską, licząc na to, że Japończycy wyrwą ich z oków kolonializmu, ale szybko się rozczarowali, bo Japończycy okazali się dużo bardziej brutalni od Holendrów. No tu mamy właśnie władców tego powstania pod wodzą, przynajmniej nominalną, władcy Klungkung. Wszyscy prawie oni zginęli. No i był to taki zryw patriotyczny, wymagał niebywałej odwagi, chociaż nie wiemy do końca, na ile ci ludzie zdawali sobie sprawę z potęgi, na jaką się natknęli. No i tu mamy właśnie rzeź przed taką tradycyjną bramą świątynną balijską. Tutaj widzimy trochę zabitych Holendrów, ale jest to nadinterpretacja. No, w takich walkach ilość poległych po stronie lepiej zbrojonych kolonialistów była naprawdę niewielka. Często to był po prostu friendly fire, że żołnierze sami sobie strzelali w plecy. No tutaj złoty okres Bali, prawda, kiedy była zjednoczona, kiedy kwitła kultura balijska. No i to taka idealistyczna, hinduistyczna scenka, gdzie władca jest też jakby takim mentorem, nauczycielem, a inni go po prostu słuchają w takim spokoju i on jakby sam z siebie wzbudza szacunek. No tutaj kontrabanda i piractwo, które też przyczyniło się do problemów z Holendrami, do tego, że Holendrzy się mocniej zajęli. No tutaj pierwsze próby kolonializacji, nieudane. No jest to chyba według naszych standardów leciutko kiczowate, ale zarówno na Bali, jak i w Indiach, jak i w ogóle pewnie w wielu miejscach Azji, no jakby to poczucie estetyki, chociaż mają przecież wspaniałą sztukę, jest nieco odmienne. To znaczy ich jakby takie instalacje bardziej, wydaje mi się, bardziej poważne niż nam, bardziej ciekawe. Parasol jest symbolem władzy, prawda? I to jest właśnie pokazany taki okrutny, jeszcze przedhinduistyczny władca, a tu same początki cywilizacji, prawda? Osadzenie się pierwszych rolników na Bali. No i taki gmach, całkiem ciekawa architektura. Tu właśnie ci nieszczęśni członkowie rodziny królewskiej, władców Klungkung, która popełniła samobójstwo. Oczywiście kobiety musiały iść w ślad mężów, dzieci też pewnie poszły w te ślady. Smutna historia i w sumie niezależnie jakby od naszych ocen, no nie dziwię się, że
tutaj znajduje się taki monument, gdyż ci dzielni władcy zasłużyli sobie na to. No i teraz właśnie wyjeżdżamy już z Klungkung. Ja bym chciał jeszcze dodać, że oczywiście tak jak król namaszczony przez Boga był w tradycji europejskiej, chrześcijańskiej, tak tym bardziej władca hinduistyczny był w zasadzie wcieleniem dharmy, czyli Boga prawa. Jeśli władca był zły albo słaby, wierzono, że w ogóle nie ma prawa, że ludzie jest skazany na anarchię. Dlatego władca, który popełniał samobójstwo, nie mogąc już dopilnować przestrzegania prawa, odwiecznych obyczajów w swoim kraju, no, w zasadzie robił to, co powinien by zrobić według zaleceń hinduizmu. Chociaż oczywiście nie każdego było stać na taką odwagę. Moim zdaniem mimo wszystko niepotrzebną, gdyż życie ludzkie jest bardzo cenne. Ale z drugiej strony ciężko nie zrozumieć takiego aktu patriotyzmu. No tu mamy właśnie liczki Bali, ta smutna historia jakby tonie w natłoku nowoczesności. No i my tutaj zjeżdżamy do Ubud, natomiast nasz program niedługo zostanie zajęty przez cały spektakl Teatru Cieni, gdzie zwróćcie uwagę na rewelacyjne gry światła i cienia poprzez oddalanie tych figurek od źródła światła i od ekranu. Nie wiedziałem, że to jest aż tak finozyjne.
shadow, and kulit is a leather. The most popular wayang kulit in our country is Ramayana and Mahabharata. The story is taken from India. Wayang kulit start in our country in the 10th century, especially in Java Islands and Bali Island. There are so many puppets in the box. We use a wooden box. It consists of more than 150 pieces of puppets, and they are all different characters. And tonight we would like to introduce you some characters we use according to the story. This one's the tree. The tree is called Kayona. The functions of Kayona is to start the show and the show. And also we use as a wind, water, cave, house, aura, weapons, and etc. And then we divide the puppets into two sides. On the right hand sides of the puppet masters, there are good characters. On the left hand sides of the puppet masters, there are bad characters. So they are going there for a fight, and of course the winner is the good characters. And what we have on the right hand side, this is Hanuman, the white monkey, with his troops will help Rama to find his wife again. And then this is Rama. Rama, he lives in Thailand. And then this is Ravana. Ravana is the king of Sri Lanka. And then the middle one is Sita, Rama's wife, and who was kidnapped by Ravana. And then the last one is called Indrajit, it's Ravana's sons. The information given by the characters is a Sanskrit language, ancient India language, mixed with the ancient Java language. But going to be translated into Balinese language, Indonesian language, and some English, so the audience will understand what's going on. The puppet master called Dalan, and he is Mr. Agung Rai, all done by himself, although he has two assistants who help to hand the puppets. And then the music called the Wayang, produced by Mr. Adeona. If you want to learn music, you can learn by him. We're going to have two attendants. On the right hand side is Tualen and Wardah, and also two attendants on the left hand side. It's Tualen and Samad. He is Tualen, yeah. Tom's the old man, say hello to you. And Tualen's character is wisdom. And then Wardah. And Wardah is Malen's son. And he is a teenager. Yeah, they are very funny. And then on the left hand side is Adelam and Samud. Yeah, he is Delams. And Delams also say hello to you. And Delam's character is arrogant, big mouth, and proud to himself. And then Sangut, the last one. Sangut is a Delam younger brother. They are also very funny. And the longest show for the local people here, more than 4 hours, and we only 1 hour. And we do hope you enjoy the show. Thank you very much.
potaro ramu. Aduh ini jaga kisteno. Mordo. Doleta moleto ibu kengken ni bantu. Halila kemangura sekarang gaji mikeso ngari pejaking ngeranang gana. Cak satato nanangi bernang. Tu nanang muna tamu manto negara. Tu nanangi bernang kubu nanangi bernang. Jangan jatuh jajaji, satato je magandang ngajak papong, singado nang klungkati ka masih magandang ni kunci masih keto panti. Pulau keto nang sudah marah memarakan nang diri ngayah tiga liau tiga tanah ni. Pangken papong orto taken tamu mantu negara udah penting itu keto. Lau tenang. Halo goda pening. Ladies and gentlemen, welcome to Bali. Please come to Ubud. Please watching happy Ubud in Bali. Wakil na kekena. Japat balas beli sebarang kekena. No use of English dah. Atuh nanang I'm sorry nang okay sampai English nang. I'm sorry nang. No use of English. No nang. No problem. Kaya nang laut nang. Iwasin nang. Hidup berjalan nang hidup beramor. Oh nang pesa jawabin dia ngajak kelengkati mulut itu panggilan macam lalu waktu sih itu. Dan ini pemarga dulu. Bila ngadina aku nang lawas
Hendak segera wisata itu. Lo makan bulu. Ya tiki mauti. Oh, kadana kan jani putera pokit. Hantian makan ling sila sang ramo patera. Hendak pada silu saya pukulan koyan. Hantian datang puhingan ikan alang kelirajan. Nak kan sakral itu. Hangawa buka dengan sini makan aja lama mati. Sinar tu akan macam dia jadi kegangan lagi lagi kadang aku buden tu. Yang mangkali. Sinar tu akan bukiong rikapan wihang baru enak pada dengan yang tu. Pada baris. Sinaturakan buktan itu bahwa dia aja lagi ikan tetamai langsung ke makanya aduh sih kalau pinggirku
sirang-sirang berhenti. Wah, Len, merangkai maparat kawan siaku tulen ayu puranan Korea terus begitu. Jarakanku tualan bukit ini yang nabi wentan pawutan dari titian pawutan mang yang kata sepuluh ratusan noman tumpul jarakan ketualan ini antrian siaku ya tulu memandang balik kanan jaga tinggal langkau dari ketualan hadiah aku ketutuput ya tulu memandang datang di kanan dari mangkanu ngiring titian ngiring pemanggan copo dewo manonani tiang mapelin na pisami mangkano pala ninge yan mangkano mulai tayo ko pala ninge saksano ingalengan kati-kati pala niyak-niyak no merdo ingalengan bol pangten bapo jaji mapelin ko kalau ini kalau ada itu kalau ada kau kedo ingalengan doa mangkano ingalengan pala ninge tu inge lihat no inge tu dek ini lagi apa kata ngai bang yang di tiang wan tubuh seria itu di kau aku munyok tu ada inge ada atuh nana munyok baru dah munyok lu nak tinjau dah konten babu jaji mepelin pokoknya sekarang kau keto nang keto nah lagi ini nang waktu sedia orang sampurnya mangkade orang sokulang raja usano sila merukia waktu empat Siaku datang dulu, makan dia jadi nanti datang dulu siaku ini. Minta nunggu untuk pada orang ini hidup dia nanti. Menawi bocah bering ke taman yang sokok bocah ini hidup dia nanti ke kebangan untuk sandal serwano. Mangkana tuan ini. Yang mangkana nak tiarap tuan. Ini tiarap ada dari itu. Bocah
Nongol ke dalam pakiran silmurti yaitu kaya maki. Ulinatan saja kita kan. Natan sah dasar wanu berbisi berdiah jenaki kangen tetapan yang suku sama ada. Naya setato digerio pangidang menjalan pangidang arah kayu tepating ukuran tepating waktu gitu jalan sangkili pisang terbesar atau penduduk hasil ini kita son ini langsung menguji turun antara seibu itu turun
api bener-bener hus yang ring sigang kicangi gede ora kuat lebang Tulang kalau undang raksasa lomba karesido kedua jago-jago mobil cerdiah dan api yang satu pecah mohon 2000 ribu What's your name? My name is Arya Gunulan. Tuh Arya Gunulan, okay. Very good, bagus. Halo, halo. Do you need transport? Do you need transport? Taxi. No. I want to go on tour. Jalan-jalan, okay.
Not part of the whole tomorrow. No ubod to the damani ang sokot. No ubod. No. Welcome, please. One, two, simple. Yes. Jangan kalau gitu, tuas ngomong, tumibar, kenang teriak mantap sulit. Sabunan kayu paling pakai kebakari. Iyan tuning mangkano paliwaro ayu ini kedua tuan to paliwaro. Gunatan sahano maruntanin jagat ingalan kemudian kayu pagi dua penito dua ngere kan ratu ratu. Mangkano Romoane banyaknya puja susune nyangge ngasorang juga denge semua ratu dua gede ya borat uri itu orang juga dulu orang pasang uju tarunan uri jangan pasang semuanya gitu dia ngaku cewek dalam blok kita pada kondangan sabun 2000 polisi orang dulu apa ini sana aku dewa itu diajar lagi sedang makin kali-kali pagi lu betul dari dunia ini masuk aja kemudian berene jaga rene gajah main makan suruh wow nah jadi di dekat pos nasi waduh Sahnu marungan paling jaga tinggal kau menjadi kamu di tulisan biasa nanti paliwara berarti kau ngali ke paliwara tuan berat tuan gas halo you very beautiful. You very nice and I love you. Yeah. Dasar wano begitu apu janto yang makan apa? Yang tan rapak bogi mo tuan. Mas tako dewi kang site. Nadarap menadi dang paten te. Kejahan rumuhun dia laki kayak makin makan nata narap ingan iku menadi dang paten di rata serono makan yo dia yan makan urasa anu pancarire dasar wanu pepe megahan kita pada mulata pada sigera wup
wag kalagan kemana. Sila kakak tu dasar mana? Ya, dasar mana kemarin terima ada tonton. Kau sayang dengan sila di acara ini mangkal pada segala. Ya, begitu ya, jatuh. Memikir tu, mesti dia nanti nak apa? Lepas itu nak cium. Ayah nak pergi kau lagi. Wantian meruti pidakan utanilan sinesang ngeramo pada angaturakan buktian seru mengarang alih-alih terimanan serima wadewi menghanu makan satu dan patut imani kau kayu mati menghanu makan serima wadewi iya lu sudah dijalan kayu mati aku namakan jani putri mengat sedoki bonte bonar petak meruti itu galo tepi kita berbaik masuk dah bukan dah yoki orang sekali aku betul. Kan dia ngapa bukan dah baik pada kalau kata nak dia. Wah lepas tu. Wah dasar wano megonando kita padang warga tu raksasa persatu. Mister dabo kita ya tiki meruti gue pada tahun sudah berapa ya gue pada umur waktu dalam tu makaluk
amor, friend. Kayaknya ada lu makan nyusul ya, ami banyak mau kayak wangi makan nyusul natin na tegang ya, ada. Mana si waktu lo ni leno tengah si kawan ni kanang cengal ni orang. Sina kalah kadarmu kawan darmu di dalam. Tekau tu sensana ramu dewa madan bojo putih maksudnya beri langsung bayu tu aja sehingga ngalang bekedang bakal ratu batu halo friend, I'm sorry friend. Halo friend, once again friend. Si aku natang ngawo saros sak tebak saku.
Apaan pejah makan wong patiku. Patih hirang tetaman yang suku. Moraki minggu nanti beri mengalut. Ya. Ya tiki bepara yo bego nanti bepara melakukan dengan kapuman. Sangyang si sarpa. Bepara ngeseng sedang. Pasti tidak hilang. Ngelarakan di kanang japu matu sangyang si satu mulai. Makanya lihat lo yang sangyang si satu geseng sila menuti yang lo bego aja menuti.
Santi, Santi, Santi. Well, ladies and gentlemen, the event is over. I hope you enjoy. Thank you for your time. Thank you very much. And good night. And good night. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Sayonara. Arigato. Sayonara. Arigato. Arigato. No, lubog na. Kaya mukha kami Czekaj, robię coś.